Helo, smai. Dwi'n mynd i ddangos i chi bore yma sut i recordio'ch llais ar raglen o'r enw Lingua Libre. Ffrenig ydy o, Lingua Libre. Fi sy'n dweud yna'n gywir. Dwi'n mynd i ddangos i chi tutorial sydyn ar sut i recordio'ch llais. Wedyn, mi fedrith yr clip sain yna wedyn mynd i fewn i Wikidata a Wikipedia a hefyd Wikimedia Commons. A wedyn mynd i fewn i'r erthygl perthnasol ar Wikipedia, neu'r fersiwn Cymraeg o Wikipedia. Geith o hefyd i ddefnyddio ar gyfer pethau eraill hefyd. Dyna sy'n gret am y byd wiki yma. Cynnwys agorad ydi o, fedrith unrhyw berson gyfrannu a'i ddefnyddio fo hefyd. Felly, mi wna i ddangos i chi rwan sut i wneud. Yn gyntaf oll, mae'n bwysig iawn bod chi'n cael, neu bod gennych chi gyfrif Wikimedia Commons. So Wikimedia Commons ydy, mae Wikimedia Commons fel storfa really sydd yn storio lluniau, clipiau sain a fideos, a mae'r pethau mae i gyd, y fideos, clipiau sain a'r lluniau yma i gyd oddi ar Wikipedia mewn ffordd. A dyna lle maen nhw i gyd yn storio'r lluniau. So lluniau ydy'r rhan fwyaf nhw, wedyn, fideos a wedyn clipiau sain. So be na i rwan ydy creu cyfrif fy hun. Achos mae Lingua Libre yn connected neu'n gysylltiedig efo Wikimedia Commons. Reit, felly, mae gen i gyfrif fy hun, ond dwi'n ymddangos i chi sut i wneud yn sydyn. Reit, felly login reit yn top o fyna. Pan da chi wedyn eisiau mynd i fewn i Wikimedia Commons, da chi'n defnyddio login, ond da ni angen creu cyfrif gyntaf, create an account, felly... Ella ddeith hwnna i fyny hefyd username entered already news, beth am 127? Na, A wedyn cyfrinnau i fewn eto. A wedyn, mi fedrwch chi adael eich cyfeiriad e-bost os da chi isio. A wedyn, llenwi fewn yr captcha efo yma wedyn. Sbredi. A wedyn, clicio ar y box glas, create your account. There are problems with some of your imports. The password you entered do not match. Na i drio hwnna eto. Dyfod parhau. Bydd o'n beth da bod hyn yn digwydd rwan. Jyst i ddangos chi bod pethau fel hyn yn digwydd. Create your account. Felly dwi wedi creu cyfrif fy hun, A127. So dwi'n barod i fynd rwan. Felly, os ewch chi wedyn i Lingua Libre, na i jyst dangos i chi sydd wedi mynd i fewn iddo fo o Google. Na, dwi'n mysio Google Maps. Dyma di'r sillafiad cywir. Dwi'n gweld yn top fyna. L-I-N-G-I-A-L-I-B-R. So yma di'r dudalen blaen. Felly, o hwn yn ofnadwy syml, o dwi'n barod i recordio rwan, ddweud gwir. Felly, mi ai i record efo yma, box glas top. Iawn, yna 5 peth i gyd. Tutorial, speaker, details, studio a publish, a bob dim ar yr ochr chwith efo yma. Iawn. Felly, be nawn ni ydy jyst profi'r peth, profi'r rhaglen, start the test. Helo, symai. Helo, symai. Wedyn, jyst prawf bach i gychwyn i weld os ydy'r speakers yn gweithio'n iawn. Iawn. Tutorial, mae o'n jyst yn deitha chi sydd wedi wneud o, so os ni'n argymell i chi ddarllen hwnna'n sydyn. Wedyn, mynd ymlaen wedyn i next. So speaker profile ydy hwn wan, so eich manylion chi. So i mi, mae Project Ynys Môn yn y barod, ond be nai ydy
na i ddefnyddio project Wiki Môn am rwan, ond mi wneith o ofyn i chi roi eich manylion chi fewn hefyd. So i mi a 127 fysa fo de, ar cyfrinau. Ond mae gen i brosiect Wiki Môn neu username barod. Spoken languages Welsh. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni'n rhoi hwnna i fewn oherwydd o'r edrych chi'n iawn wedyn pam. Mae'n rhywbeth i wneud efo Wikimedia Commons a Wikidata. Place of residence Anglesey. A wedyn, I, Project Wiki Môn, grant anyone the right to use my audio records created with this tool under the following license of the Creative Commons Attribution, Share Alike 4.0. So mae hwnna mewn ffordd yn ffordd fatha cyfreithiol i rannu'ch stwff ar y we. Wedyn, unwaith da chi'n rhoi'ch caniatad, da ni'n mynd i'r trydydd section wan. So dwi eisiau recordio fy hun yn deud afon braint. Felly dwi am deipio afon braint i fewn i fanna, yn y bocs gwyn. Dwi'n mynd i glicio wedyn ar y groes gwyn yn canol, yn yr cylch glas. A wedyn mi ddeith o i fyny yn y gwylod y fanna. Iawn, dwi'n barod rwan i recordio. So dwi'n mynd i fewn i'r studio rwan mewn ffordd. Felly mae'n deud yn top, yma, click on the speaker below, then read the word aloud. Okay? So dyma dwi'n gwneud rwan. Afon braint. Wedyn, clicio next. A ni, so mae hwnna wedi cael ei recordio rwan. A na fo, da ni'n barod rwan i gyhoeddi ar Wikimedia Commons, publish on Wikimedia Commons, box glass, reit yn gwylod. A mae'n mor hawdd â hynny. So, fel ydych chi gyna, mae Lingua Libre yn gysylltiedig â Wikimedia Commons, achos mae'n bwydo'r wybodaeth a'r data i fewn i Wikimedia Commons wedyn. A wedyn, os ydych chi isio, gewch chi record more words yma yn y box glass, neu ar y chwith, check your uploads on Wikimedia Commons, na ni'n clicio ar hwnna. Oce, so da ni'n mynd i fewn i Wikimedia Commons rwan. A felly, fel ydych chi'n gweld, dwi wedi bod yn recordio stwff yn barod, yn ei Llanfaniel Fab, Llanedau'n Geiron, a fo'n braint, a so ni'n clicio ar hwnna. A wedyn, be di hwn ydy mae hwn yn gysylltiedig yr Q-code yma efo Wikidata. Efo Wikidata, mae'r holl stwff sydd ar Wikipedia yn rhan o Wikidata, a dyna ydy o mewn ffordd. Mae o'n ffordd da o gofnodi beth sydd ar Wikipedia a Wikimedia Commons. Felly, os dwi'n clicio ar hwn, play clip. A ydyn mae pobl yn clywed wedyn, dyma di'r ffordd cywir o ddeud afon braint. Okay. Felly mae'n deud, just summary bach of yma, description, audio pronunciation file, language Welsh, a dyna pam oedd o'n bwysig, really, bod chi yn rhoi Welsh i lawr. Oherwydd, sa chi'n lawr i'r gwylod wedyn, mae'n deud yma, Lingua Libre pronunciation Cymraeg. Sa chi'n clicio ar hwnna, fel ydych chi'n gweld, mae'n lwyth i cael ei wneud yn barod. Ond, y gobaith ydy bod os da chi'n deud afon gynta, a dwi'n meddwl bod o'n ofnadwy o bwysig bod chi yn deud afon Crygll, afon Braint, afon bla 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 bla. Dwi'n meddwl bod o'n ofnadwy o bwysig bod chi'n deud afon gynta mwyn i ni cael gweld wedyn a casglu'r holl wybodaeth, achos fydd yr enwau i gyd yn yr un lle, fel da chi'n gweld afon Braint, yn categori A y fyna. Fydd yn hawdd ffeindio nhw wedyn. Felly, dwi'n meddwl bod gen i ragor i ychwanegu. A wedyn yr un peth ydyn efo'r traetha, bod chi yn cychwyn efo traeth, cymeran, traeth, llanddwyn. Wedyn iddo wneud o pethau'n haws i ni wedyn casglu'r data. So mi fydden ni unau rhoi nhw i fewn i'r erthyglau perthnasol sydd yn bodoli'n barod ar Wikipedia, neu sa ni'n medru creu map digidol yn y dyfodol yn defnyddio'r data yma i gyd. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Os ydych chi eisiau cysylltu efo fi, aronem@mentermôn.com, aronem@mentermôn.com ydy'n gyfeiriad e-bost. Felly, na ni, gobeithio gewch chi hwyl yn recordio. Ffordd chi ddian, hwyl, dra.